sekarian sia PS along elitum aradwing along elitum kado pa be chetong don me karla pen jerpo PSLC arab atum korte pen engir apen aklimang par kado we kedo an sa tameli tum chetong lo lasi elitum abangke non pini bangka hala dak dikoi terang arong long mass joining pu BJP itu do lasi elitum ke tong support bang elitum bang meeting bang cingki cingwai nang po bang la pulo la dak meeting padoji pulo elitum ta arna ongko pen elitum kacingwai do lasi elitum mama pini bang un edelo lasi non bang aku kacingwai thuji po bang kala elitum amekar la pen amithor don rap kado ko be kacetong bang ke cingwai na elitum ta la dak hidin ti mong rong long la hithia hemalong ako meeting akethe pick padothu nang po si so ilitum kachingwai lo apeletum non prab jin panang bong non meeting thepo padonang meeting thepo padonang lake ko pulo ko te hala jai kathar ilitum asar lo pan ang tonging ti lo apen hala sar kirong phalo kadok ave dak hang se ilitum meeting paduna ma meeting padunang ma pusi ilitum dak aku dak kachingwai thulo pen chingwai pen chedon lo pole ilitum dak prab jin pen dak meeting aket he pick ma lagela all mayong pakali all carbon long atum ans tamen nga chetong dun jongsi khaila pen long ri kaching hon abang phu do pole dak nalatum ans tamen nang chetong dun melo manang chetong dun non apen ilitum la senon kaching ki chingwai bom long pen ilitum kachedon ye phansi kachesek lo la senang ilitum atok la pen anu kedo tum ans tame la travel potum an ma tela khaila pen long ri long pat kaching hon po abang phu arjap thit kedo tum an polotet la dak lumbayong lang so di sama number 2 sekarihan se PS lo dak adimba bangge sar theng hi arong lo la dak se ni letum meeting bahariya meeting thepo bi pol se ni letum non chingki chengwai lo chingki chengwai nang lop pulo pan chingki chengwai bom lo la se pachini lo rada tong phan la karbang long tok ano do tong phan se tame apen la khe phan long ria phan arjap thiba bang phopote la sarpi ta me sarphu ta me kam to ko be do an sa ta me dak ng chetong non pe ye phon se chuning ri long pa ni le tom non meeting do ye phon se ta me dak chingki je mai bom lo la se lan se ni le pachini lo atare ke ba ne le tom thek thela sta me ni le tom ching ki ching mai bom pong pen mo ni le tom la muning adaba bang se ni le tom ko press meet do thupo apen phathu pong pen adin tarik ni le tom hik thupo la la pachini lo